Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wasallim tasliman kathiran kathira wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Alhamdulillah, dengan berkat rahmat dan kasih sayang Allah kita dipertemukan lagi dalam acara mingguan program Pusat Bahasa oleh Universiti Perguruan Agama Sri Begawan, Kupu SB Bandar Sri Begawan, dalam acara tadabbur doa-doa dalam Al-Quran. Kita masih melanjutkan tadabbur ayat kursi, walaupun kita sudah membincangkannya dalam beberapa pertemuan terdahulu. Apa yang jelas, rata-rata orang Islam tahu tentang fadilah ayat kursi dalam hadis. Bahwa ayat kursi ini perlu dibaca, perlu diambil berat, terutama bacaan sesudah salat dan bacaan sebelum tidur. Dan berdasarkan hadis-hadis yang sudah kita kemukakan, termasuk hadis yang berkenaan dengan gesaan ataupun permintaan baginda Rasulullah SAW kepada putrinya dalam hadis riwayat Imam Baihaqi, dalam hadis riwayat Imam Nasai maksudnya ya. Dalam hadis riwayat Imam Nasai yang bercerita di sini Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW pernah menanya putri baginda, "Ma yamna'uki an tasma'i ma usiki bih?" Ma usiki bihi antakuli iza asbahti wa iza amsait yahyu qayyim rahmatika astaghis aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata'in. Kira-kira maksudnya Rasulullah meminta putrinya mengikuti bacaan ini. Tentulah ya, bacaan yang diberikan seorang nabi kepada putrinya tentulah perlu diambil berat oleh umat. Apa bacaannya tadi? Yahyu qayyim rahmatika astaghis aslih li sya'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata'in. Kemudian kalau merujuk kepada amalan baginda sendiri, yang diamalkan baginda sendiri yang dikisahkan oleh Ali bin Abi Thalib saat terjadinya peperangan Badar, ketika peperangan berkecamuk, kata Ali pergi berperang, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu pergi berperang, kemudian pergi ke tempat Rasulullah SAW berada, memerhatikan apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Ternyata Rasulullah sedang salat, baginda sedang salat dan sedang sujud, berdoa kepada Allah agar umat Islam diberi kemenangan. Doanya hanya membaca ya hayyu ya qayyum wala yazidu ala zalik, katanya. Yaqulu ya hayyu qayyum la yazidu ala zalik. Inilah bacaan Rasulullah, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dibacanya ya hayyu qayyum dalam sujud. Yang diajarkan kepada Fatimah tadi tidak dikhususkan dalam salat, tapi amalan baginda sendiri membacanya dalam salat, malah dalam sujud. Saat genting, saat berkecamuknya peperangan antara barisan pasukan Islam dengan pasukan musyrikin. Sampai 3 kali Sayyidina Ali memerhatikan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Kali pertama diperhatikan baginda membaca ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum. Kemudian Sayyidina Ali meninggalkan Rasulullah dan pergi ke medan perang. Kali keduanya pergi lagi melihat Rasulullah apa yang dilakukan oleh baginda. Baginda masih bersujud dalam posisi yang sama, membaca ungkapan yang sama berulang kali, ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum. Kemudian kali ketiganya baginda Sayyidina Ali pergi berperang dan melihat baginda lagi untuk ketiga kalinya. 3 kali diperhatikan oleh Sayyidina Ali. Rasulullah bersolat dalam sujud membaca ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum
Tentulah dengan niat agar Allah memberi kemenangan kepada pasukan umat Islam. Lantas kata Sayyidina Ali, falam yazal yaqulu zalika hatta fatahallahu alaih. Baginda terus menerus berdoa tanpa henti sehinggalah umat Islam meraih kemenangan. Apa yang dihajatkan oleh baginda ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bila kita merujuk amalan orang-orang saleh, amalan orang-orang saleh ada di antara mereka yang membaca secara komplit, lengkap, ya ya qayyum birahmatika astaghis aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata'in. Ada yang membaca ya ya qayyum, ya ya qayyum, ya ya qayyum, membacanya sebagai wirid tanpa had, tidak dihadkan, artinya semampunya. Dalam Quran bila kita rujuk ayat-ayat berkenaan dengan zikir, tidak ada dihadkan di sana bilangannya. Bahkan katanya wazkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Berzikirlah sebanyak-banyaknya kepada Allah agar kamu berjaya. Jadi tidak dihadkan bilangannya berapa. Jangan ada yang mempertanyakan kenapa harus 100, kenapa harus 1000. Dalam Quran tidak ada hadnya. Yang penting katsir, sebanyak-banyaknya. Itu dalam surah Jumu'ah ya. Dalam surah Al-Ahzab ayat 41, ya alladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Berzikirlah sebanyak-banyaknya. Sama juga tadi wazkurullaha katsira. Di sini tadi dalam surah Jumaat ya. Di sini dalam surah Al-Ahzab dzikran katsira, berzikirlah dengan sebanyak-banyaknya. Nah, maka ada di antara sahabat-sahabat kita, guru-guru kita, dan cerita orang-orang saleh, sama ada lelaki dan perempuan, mereka membaca ya ya qayyum rahmatika astaghis, ya ya qayyum rahmatika astaghis, ya ya qayyum rahmatika astaghis, diulang-ulangnya. Dan kisah mereka tercatat ya. Dalam pertemuan terdahulu kita ajukan satu kisah seorang muslimah yang patutnya sudah kawin tapi belum mendapat jodoh. Lalu dia berbincang dengan sahabat-sahabatnya yang saleh-salehah. Seorang sahabat setia katanya, coba menasihatiku agar aku membaca zikir ya ya qayyum rahmatika astaghis. Orang salehah dengan orang salehah selalunya perinteraksiannya hangat ya. Bila orang itu mencadangkan zikir, cepat ditangkapnya, cepat diterimanya, dan diamalkannya dengan yakin dan bersemangat. Lalu dia membaca zikir ya ya qayyum birahmatika astaghis, ya ya qayyum birahmatika astaghis. Katanya selang beberapa bulan, yang hajatnya yang paling mendasar adalah untuk mendapatkan teman hidup, suami yang saleh. Ternyata Allah beri dia suami yang saleh. Ini ceritanya di sini. Selang beberapa bulan perkawinan pun berlangsung dengan si teruna yang setahun lebih tua dari saya katanya. Teruna yang belum pernah berkahwin, bagiku beliaulah suami yang terbaik. Ini kata akhwat ini, seorang akhwat, seorang muslimah. Sekarang ini saya berada pada kemuncak kebahagiaan bersama suami tercinta katanya. Dia merasakan kebahagiaan rumah tangga. Malah katanya saya terus menerus berzikir ya qayyum. Bukanlah dia bila dapat jodoh, dapat pasangan hidup dia berhenti berzikir, dia diberi kelazatan zikir lagi. Diberi kebahagiaan rumah tangga dan diberi kenikmatan zikir. Subhanallah. Subhanallah. Artinya Allah mencintainya. Zikir nan indah ini juga sebagai faktor mendorong bagi diriku untuk tetap taat kepada Allah. Dengan berzikir tadi, dengan mencintai zikir, ketaatannya pun terjaga dengan baik. Tanda Allah menjaganya. Subhanallah. Agar tidak hidup lengah dan lalai. Dia tahu bahwa bahaya kalau orang itu hidup lengah dan lalai. Karena bila orang itu hidup lengah dan lalai, berarti Allah tidak menjaganya lagi. Allah sudah berlepas tangan. Bila orang itu hidupnya lengah dan lalai, orang itu akan diambil alih oleh musuh syaitan al-la'in, syaitan yang terkutuk. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Justru saya merasa sangat malu jika saya berzikir dan berdoa tanpa membuktikan kecintaan dan ketaatan kepada Allah. Malulah katanya kalau saya memuji Allah tapi ternyata amalanku bercanggah dengan perintah Allah. Tentu malu katanya. Subhanallah. Itu kisah pertama. Sekarang kisah kedua pula. Masih seorang muslimah, akhwat juga. Apa katanya?
saya memang sangat tekun membaca zikir Ya Hayyu Ya Qayyum. Biar memang tekun. Dia ini mungkin belajar atau mungkin ada saranan daripada sahabat lain, tapi dia tak cerita di sini. Yang jelasnya dia memang tekun baca zikir Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Tadi ditambah dengan birahmatika astaghis ya. Ini Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Lantas saya menikmati pandangan hati basirah yang luar biasa. Subhanallah. Allah kurniai dia nikmat basirah, pandangan mata hati. Pandangan ini ada dua ya. Ada basar pandangan mata, ada basirah pandangan hati. Kalau orang diberi nikmat pandangan mata hati, dia melihat yang benar itu benar, yang tak betul itu tak betul. Dan orang itu bila dia melihat suatu kebenaran, dia akan mengutamakan kebenaran itu. Bila dia melihat benda yang tak betul, dia akan menyingkirkan benda yang tak betul. Subhanallah. Malah seakan-akan saya ini berada dalam alam atau dunia lain nan indah tiada tara katanya. Karena yakinnya dia berzikir, dia seakan-akan dia bersama manusia, tapi bukan bersama mereka. Dia berada di alam lain. Itu ahlu zikri lah yang paling tahu tu ya, orang yang tekun berzikir. Subhanallah, subhanallah. Ini kisah yang kedua. Ada lagi kisah yang ketiga. Katanya di sini saya memang sudah lama mendengar betapa besarnya fadilat zikir Ya Hayyu Ya Qayyum. Dia sudah tahu benda ini. Lalu saya sangat menyukai zikir ini secara terus-menerus dia berzikir. Sama dengan kisah pertama tadi juga. Dan kedua, akhirnya saya tak lekang dengan zikir ini. Tidak pernah jemu membacanya. Ingat ya, dalam hadis qudsi Allah berfirman, Ana ma'abdi ma dzakarani wa taharakat bi syafatah. Firman Allah dalam hadis qudsi, Allah bersama hambanya selama orang itu berzikir kepada Allah dan lidahnya bergerak-gerak memuji Allah. Subhanallah. Inilah yang diamalkan oleh jamaah yang di sini. Akhirnya saya tak lekang dengan zikir ini. Dalam solat pun zikir ini saya amalkan selepas tasyahud sebelum salam. Contohnya fil alamin innaka hamidum majid, Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika astaghis. Dibacanya. Kalau tadi dalam hadis baginda Rasulullah baca dalam sujud. Kisah hamba Allah di sini dibacanya juga sebelum tasyahud. Sungguh zikir ini mengubah kehidupanku menuju yang terbaik. Hanyalah Dikau yang kupuji ya Allah, Al-Hayyul Qayyum. Setiap unit kehidupan yang ditempuhnya, setiap hari yang berlalu dia semakin baik, semakin baik. Subhanallah. Sebelum ini kita sudah ceritakan Ya Hayyu Ya Qayyum artinya apa? Kita memuji nama Allah yang memang termasuk dalam Al-Ismul A'zam, nama yang terpilih yang mulia ya. Subhanallah. Bila kita memuji nama Allah, Allah akan menjaga kita. Dalam ayat Quran Suratul Baqarah ayat 152 sudah sering disebut fazkuruni azkurkum. Berzikirlah kepadaku, sebutlah namaku. Bacalah zikir banyak-banyak. Fazkuruni azkurkum. Aku akan mengingatimu kata Allah. Dalam surah Al-Jumu'ah, wazkurullah katsira la'allakum tuflihun. Berzikirlah sebanyak-banyaknya kepada Allah agar kamu meraih kejayaan. Artinya bila orang itu yakin dan tekun berzikir dengan sebanyak-banyaknya, jangan sedikit ya. Karena zikir sedikit dalam Quran sangat tercela. Mungkin di kesempatan berikutnya nanti boleh kita sorot ya. Zikir yang sedikit sangat tercela sekali. Yang disanjung, yang disuruh zikir sebanyak-banyaknya. Subhanallah. Kemudian dalam ungkapan Al-Qayyum termasuk Ismul Azam, termasuk Asmaul Husna ya. Disinilah biasanya orang-orang saleh bila berzikir untuk mencapai suatu hajat keperluannya. Contohnya sekarang kita masih berhadapan dengan musibah wabak COVID-19 ya. Patutnya kita jangan lekang berzikir. Jangan pernah jemu berzikir agar Allah menjaga kita. Qayyum itu artinya yang menjaga alam ini, yang kontrol alam ini. Covid pun Allah yang kontrol.
Subhanallah. Bumi dan langit semua makhluk. Kalau kita lihat ayat kursi secara lengkap, contohnya Allahu la ilaha illal qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah itu tiada ilah selainnya, yang bersifat maha hidup, maha qayyum, tak pernah mengantuk, jangankan tidur. Miliknya juga segala yang ada di langit dan di bumi. Miliknya, di bawah kekuasaannya, di bawah jagaannya. Jadi COVID-19 itu pun Allah yang kontrol, Allah yang menentukan. Nggak mungkin orang itu terjangkit COVID ini tanpa ketentuan Allah. Jadi kita serahkanlah perihal kita kepada Allah supaya Allah jaga kita. Banyakkan zikir ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum. Jagalah aku ya Allah, selamatkanlah diriku ya Allah. Itu niatnya. Selamatkanlah suami, selamatkanlah istri, selamatkan anak-anak, anak cucu, menantu, sahabat andai, masyarakat, selamatkan rakyat ke bawah duli, selamatkan umat Islam, selamatkan umat manusia ya Allah. Oh, subhanallah. Hanya dengan ya hayyu ya qayyum, ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum. Harus kita kaitkan dengan hadis kudusi tadi, ana ma'abdi ma zakarani, Allah tetap bersama hamba itu selagi orang itu berzikir. Allah bersamanya apa artinya? Allah akan jaga dia. Dan dalam ayat-ayat tentang kelalaian sangat banyak sekali ancamannya dalam Quran. Bila orang itu lalai atau tidak berzikir, lengah dan lalai, Allah akan biarkan dia. Bila kita bicara tentang fadilat zikir, kita kena bicara juga tentang bahaya tidak berzikir. Contohnya ayat dalam surah At-Taubah, nasullaha fanasiyahum. Orang itu lupa kepada Allah, lalu Allah lupa terhadap mereka. Ayat dalam surah Al-Hasyr pula. Dalam surah Al-Hasyr Allah berfirman, nasullaha fa'ansahum anfusahum. Mereka lupa kepada Allah, lalu Allah lupakan mereka tentang kemaslahatan dirinya. Dia cenderung berbuat yang sia-sia, dia cenderung berbuat benda-benda yang tak berguna karena tidak berzikir kepada Allah. Bila orang itu berzikir kepada Allah, Allah akan urus, Allah akan tunaikan hajatnya, insya-Allah Allah akan hindarkan dia daripada segala wabak penyakit, insya-Allah ya, dan Allah akan berikan apa yang dihajatkannya, apa yang dihasratkannya seperti dalam kisah-kisah tadi ya. Jadi banyak-banyaklah kita berzikir, ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, ataupun kita baca lengkap seperti yang diajar oleh baginda kepada putrinya Fatimah, ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain, ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain, ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, aslih li sya'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Mungkin di kesempatan lain boleh kita terangkan nanti maksud zikir ini secara literal dan maknanya secara tersirat. Yang jelasnya paling kurang ada 3 pilihan kalau bagi sahabat-sahabat ingin mengamalkan zikir ini. Boleh dibaca selengkapnya seperti yang dibaca sebentar tadi yang diajar oleh baginda kepada putrinya. Boleh juga dibaca ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, kira ringkasannya. Ataupun kita baca seperti yang dibaca oleh baginda dalam sujud, dalam hadis yang dikisahkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib tadi, waktu terjadinya perang, baginda dengan serius berdoa kepada Allah agar umat Islam diberi kemenangan dalam menghadapi tentera musuh. Doanya hanya ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum. Alangkah baiknya kalau kita isi masa kita dengan zikir-zikir ringan seperti ini, dengan niat melaksanakan perintah Allah, yang mana Allah menghimbau agar kita berzikir dalam banyak ayat Quran, dan boleh juga dengan niat agar Allah menjaga kita, menyelesaikan masalah kita, menghilangkan segala kegundahan, melenyapkan penyakit dan punca-punya penyakit ya. Kalau kita rajin berzikir, tentu kita akan masa kita lebih selamat. Mudah-mudahan Allah memelihara kita semuanya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Inni uhibbukum fillah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu li wa lakum. Wa astaudiukumullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.